Mabwino kupatsirani nkhani izi ndine Chansemo Zabanda poyamba mitu yake mwatsaranetsarani. Akatswiri andale ali misonkhano ya zipani za Alliance for Democracy Forward ndi People's Development PDP komwe nthumwi zimasankha adindo yalephera kuonetsa zinthu zogwirika pothetsa mchitidwe omwe ukupitirira osankhiratu adindo m'mipando ikuluikulu mzipani. A George Phiri ngakhale ali misonkhanoyo inali yabata komati kunalibe mpikisano monga mmene zimayenera kukhalira zomwe zachititsa kuti nthumwi zisakhale ndi chisankho zomwe zikusonyeza kusowa kwa demokrasi. Katswiri wina achimwemwe tsitsi wati nthawi yakwana yoti andale ayambe kuvomereza kuti kupikisana ndi atsogoleri a zipani ndi mbali imodzi ya ulamuliro wa demokrasi mchipani chifukwa zimapereka mwayi kwa nthumwi kusankha adindo malinga ndi mfundo zawo. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Katswiri pandale ayamikira zipani za Alliance for Democracy Forward ndi People's Development PDP chifukwa chochititsa misonkhano ya bata yosankha adindo pokonzekera chisankho chapatatu cha chaka chamawa. Komabe akatswiriwa ati m'malo mogulitsa mfundo zogwirika kuuza Malawi mayankho pa mavuto omwe akumana nawo, atsogoleri a zipanizi anataya nthawi yawo kudzudzula ulamuliro wa pano ati chifukwa cholephera kutumikira Malawi m'malo mofotokoza mfundo zawo. A George Phiri ati kuchititsa misonkhano ya pamwamba si yankho pandale lomwe Malawi akulifuna koma kuwapatsa mayankho kuchokera ku mavuto omwe akumana nawo pakanali pano pansi pa ulamuliro wa tonse. Atsogoleri a zipanizi ataya mwayi waukulu chifukwa pa convention pamene anthu amayamba kuonera nkhope za anthu oti awawa ali serious zimene akamba ndipo akhoza kutitsogolera. Katswiri wina pandale achimwemwe tsitsi akugwirizana ndi Phiri. Atsitsi ati kupitirira ndi mchitidwewu kukupereka chitsanzo cholakwika pandale ndi ulamuliro wa demokrasi. Imene sizabwino kwenikweni ngati anthu mukufuna kuti muli ndi nzeru zina muli ndi kuthekera kwina kumene mungabwere kuchipani muzikhala omasuka kupikisana ndi amene akutsogolera chipanicho kusayang'anira udindo umene ali nawo. Zipani ziwirizi zidachititsa misonkhano yake masiku ofanana kuyambira pa 13 mpaka pa 15 Septemba 2024. Zonse zidayamba ndi msonkhano wa chipani cha Malawi Congress MCP kenaka Democratic Progressive DPP ndi PP. Kufikira lero zipani zisanu ndi zomwe zachititsa kale misonkhano yake yayikulu pomwe zikukonzekera chisankho cha 2025. Bungwe la Oxfam lati ngakhale ntchito ikanalipo kuti chiwerengero cha amayi ndi abambo m'maudindo andale chidzafanana, zipani zomwe zachititsa misonkhano yosankha adindo zayesera kusankha amayi m'maudindo ofunika. Mkulu wa bungweli Alingalireni Mihowa walankhula izi potsatira misonkhano ya zipani za Forward ndi People's Democratic PDP komwe nthumwi zasankha amayi mipando ikuluikulu yochuluka. Western Kuta walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Oxfam Alingalireni Mihowa wati mwachitsanzo mipando ya mlembi wamkulu komanso mkulu wa kampeni yomwe ndi yofunikira kwambiri yapita kwa amayi zomwe zilimbikitse ndi kupereka chikoka kwa amayi ambiri. Amihowa ati ngakhale nzodziwikiratu kuti dziko lino lili kutali kuti likwanitse kufana mwa amayi ndi abambo m'maudindo molingana ndi ndondomeko za bungwe la SADC, nzosangalatsa kuti maudindo omwe kale amatenga ndi abambo tsopano akutenga ndi amayi komwe ndi kusintha kwabwino pa nkhani zotere. Ndikuona kuti zipani zikutha kudalira azimayi, izi zithandiza kuti azimayi amene asankhidwa mu Central Executive Committee akapereke maganizo othekera ukaona kuti kodi akagulitsa malonda otani kwa Malawi, koma ngati iwo azimayi ayimina ngodya zotani pa nkhani ya ulamuliro wabwino democratic governance. Naye katswiri pa nkhani za ulamuliro a Victor Chipofya wati kutengera momwe nthumwi zasankhira amayi m'misonkhano yaposachedwa ndi chizindikiro chabwino ndipo akukhulupirira kuti zidzakhalanso choncho pa chisankho cha chaka chamawa. Zikutanthauza kuti Amalawi tafika point yokunena kuti tikufuna kuti tiyeseko utsogoleri wa azimayi kuti ungatithandize bwanji chifukwa takhala ndi azibambo akutitsogolera kwa nthawi yayitali. Mwina pano ni nthawi yokuti tiyese azimayi. Ndikudziwa kuti ku Malawi kuno amayi sapatsidwa mpata. Pa misonkhano ya mapeto kwa sabatayi zipani za Forward ndi PDP zasankha amayi m'maudindo awachiwiri wa mtsogoleri, mkulu woona za kampeni, chisamaliro cha anthu, mlembi wamkulu komanso woona zochitika, achinyamata, zofufuzafufuza komanso okonza zinthu. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Akatswiri za umoyo ati kuchedwa kupita ku chipatala ndi kusowa kwa uthenga ndi mavuto akulu omwe akusokoneza ntchito yolimbana ndi kansa ya ana mdziko muno.
Dr. Febe Nyasulu, mkulu wa zachipatala ku bungwe la Baylor Children Foundation, wati ana 500 okha opezeka ndi kansa ndi omwe akulandira thandizo mdziko lino pa chaka m'malo mwa ana oposa 1000 omwe amayembekezera. Dr. Nyasulu ati bungweli mogwirizana ndi chipatala cha Kamuzu Central akonza zochitika monga masewero olimbitsa thupi omwe anachitika bwalo la bingu loweruka pofuna kupeza 10 million kwacha yothandizira kulimbana ndi kansa ya ana. University ya Mubas yali ntchito yokhazikitsa malo owerengera mabuku kudzera pa intaneti kuyenda bwino kwambiri pofuna kuthandiza ophunzira oposa 11,000 pa universityyo. Polankhula momwe kampani ya Ritz Attorneys imapereka makina a kompyuta 10 ku universityyo, wachiwiri kwa mkulu wa university ya Nancy Chitera wati thandizo la makinali labwera mu nthawi yake. Christopher Sanda ali ndi ripoti. Yatsopano yophunzitsa za malamulo ku University ya Mubas yalandira makina a kompyuta 10 kuchokera ku kampani ya Ritz Attorneys. Vice Chancellor wa University Associate Professor Nancy Chitera wati iyi ndi mbali imodzi yolimbikitsa ntchito yonetsetsa kuti ophunzira kuwerenga mabuku okhudzana ndi maphunziro awo kudzera pa intaneti. Choyambirira ndichonena kuti ifeyo ngati a Mubas ngakhale kuti library yathu ili yochepa komano sitingasiye kukula chifukwa chonena kuti space yathu ndi yochepa. Zinatitengera kuti ifeyo a management tikhale ndithu innovative kuti tiganize moposera mmene takhala tikupangira mbuyomo. Ndiye mapeto ake tinatsegula imene timanena kuti e-library. E-library imeneyi imafunika student wathu akhale ndi smartphone, kaya akhala ndi tablet, kaya akhala ndi laptop. Ngati student wathu akanika kukhala ndi zimene zizi, ndiye kuti ifeyo tikuyenera kuti tibweretse makompyuta. Mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya Ritz Attorneys, Ashon Longwe, wati kampani ipitirira kuthandizana ndi boma kusula nzika zodalirika pofuna kukwaniritsa masomphenya a 2063. Lili dziko lathu kuti litukuke, maskulu ngati ma university amenewa amafunika partnership ndi ma company, partnership ndi anthu amene ali mu industry. Kuti mu industry muja munthu akamaliza school akayamba kugwira ntchito amayenera kuti azigwira ntchito zimene zili zosatira ndi zimene zikuchitika mu industry, samakhale kuti zinthu zazikusiyana kapena ndi zinthu zoti zakalekale. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Muonera nkhani pano pa Zodiac tikumbusani mitu ya nkhani zema society lati mpofunika kuti unduna wa zamaphunziro ulingalire zoyika phunziro lopereka chithandizo choyamba kwa omwe avulala pa ngozi msukulu za mdziko lino. Mlembi wamkulu wa bungweli a Chifundo Kalulu ndiye wanena izi pamwambo wokumbukira ntchito zopereka thandizo loyambirira kwa ovulala pa ngozi ku Kasungu. Nonkubwe padzandi ripoti. Kaundula akuonetsa kuti anthu 4 miliyoni amafa pa chaka pa dziko lonse lapansi kamba kosalandira chithandizo choyambirira akachita ngozi. Mlembi wamkulu wa bungwe la Malawi Red Cross Society a Chifundo Kalulu atakuona kuti kuyambitsa phunziro la momwe ana achichepere angamathandizira anzawo omwe avulala zingathandize kuti anawa azikula ndi chidziwitso cha momwe angapulumutsire miyoyo ya anzawo pa ngozi za dzidzidzi. Akalulu ati pomwe maiko pa dziko lonse lapansi kuphatikizapo dziko la Malawi akukumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, nkofunika kuti anthu madera akhale ndi ukadaulo wa momwe angathandizire anthu pa ngozi za mtunduwu. Iwo amalankhula izi loweruka pomwe bungwe la Malawi Red Cross Society linatsogolera anthu mdziko muno pokumbukira tsiku lopereka chithandizo choyambirira kwa anthu omwe avulala pa ngozi, mwambo omwe unachitikira m'boma la Kasungu. Mmodzi mwa akuluakulu akunduna wa zaumoyo Dr. Kondwani Mamba wapempha anthu mdziko muno kuti azitengapo mbali pothandiza anthu omwe avulala pa ngozi ngakhalenso pa masewero. Mawu ake meya wa municipality ya Kasungu a Innocent Nkhoma anati tsikuli lathandiza kuti anthu okhala municipality ya Kasungu adziwe zakufunikira kopereka chithandizo choyambirira kwa anthu omwe avulala pa ngozi. M'malo mwa Zodiac kuno Kasungu ndine Nowo Nkubwe. Atsogoleri mabungwe anthu aluso monga Zisudzo Ndoyimba apempha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti boma liganizire zowapatsa chuti cha zaka ziwiri chosapereka misonkho pa zipangizo ndi zida zomwe amagwiritsa ntchito potukula luso lawo mdziko muno. Azirani Gondo omwe anatsogolera alusowa kukumana ndi President Chakwera ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre anati zingathandizire kutukula ntchito za luso ndi chikhalidwe cha dziko lino mwa zina. Alex Panda ndi ripoti. Oyimirira ochita lusowa komanso Zisudzo
kuphatikizapo oyimba anakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino President Lazarus Chakwera ku nyumba yachifumu ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre. Oyimirira amalusowa, oyimba nyimbo, andakatulo komanso ena anakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino President Lazarus Chakwera ku nyumba yachifumu ya Sanjika ku Blantyre lachisanu. Iwo anatsindika kufunika kuti boma lithandize ntchito zaluso pofuna kupititsa patsogolo ntchito zachuma komanso chikhalidwe cha dziko la Malawi. Azirani Gondwe omwe anayimirira anthuwa anati mpofunika kuti boma liyike tchuthi kuti azaluso komanso ojambula mafilimu ndi ena akhale ndi danga logula katundu m'mayiko akunja popanda kulipira msonkho. Associate Professor Zinda Wachisiza aku University of Malawi komanso Dr. Gokani Chijere Chirwa omwe ndi katswiri pa nkhani zachuma achita kafukufuku yemwe akuonetsa kuti boma litathandiza aluso mdziko muno 28 billion omwe dziko lino limapeza pakutha pa chaka itha kukula. Kapamene iyoyo akhoza kuthandiza kutukula dziko lathu chifukwa chakuti ndi gawo limodzi limene lili mu tikamaka nkhani za chuma limene likuthandiza kupereka chuma ku dziko. Pakali pano ikupereka 28 billion Malawi kwacha, koma ndimafuna ndinene kuti ndi sekta imene pakali pano sikuthandizidwa imene ikuyenera kuthandizidwa ndi boma, koma titati boma ikhalepo kuti kupereka ndalama komanso kuthandiza anthu osiyanasiyana limene ingathe kuthandiza kuti nkhani za chuma za dziko ziyende bwino. Kumbali yake mtsogoleri wa dziko lino President Lazarus Chakwera anadzipereka kuti boma lake lipitiriza kuthandiza alusowa monga momwe akufotokozera mlangizi wake Q Malewezi. Atimvera apanganso komiti kuti zimene tinabweretsa kuzadandaulira azunikira bwinobwino ndiponso kuti tipitiriza kukambirana nawo ngati State House ndi Creative Community. Ija chofunika mmene ananena President kuti agwiritsa ntchito mphamvu za office yawo kubweretsa ma institution onse amene nkhaniyo ikuwakhudza kuti tiunike bwinobwino kuti tizitheka bwanji zimene zizi tipange consider chani ka ma conditions ake akhale otani ndi nkhani yoti mwina sitingathe kupeza answer panopa, koma apanga committee kunena kuti apanga convene ma stakeholders onse amene nkhani ikuwakhudza. Lachisanu lapitali nyumba ya malamulo yavomerezanso bilu ya NAHEC yomwe cholinga chake nkupititsa patsogolo ntchito za anthu aluso mdziko muno. Malo mwazode kuno ku Blantyre ndine Alex Banda. Tsopano tione za masewero. National Bank ya Malawi yapereka 7 million kwacha yoyendetsera mpikisano wa masewero osiyanasiyana ku University ya Mzuzu. Mkulu wa banki ku Mzuzu Samson Mzuzu wati khumbo lawo ndi kuthandiza kulimbikitsa umodzi komanso kusunga mwambo kudzera masewero. Toyera katswiri ali ndi zambiri. Vice Chancellor wa skulu ya ukachenjeri ya Mzuzu Professor Wosingini wati kukhazikitsanso kwa timu ya mpira ya Mzuni ndi kutenga nawo mbali pa mpikisano wa Simpson zinali zina zosangalatsa kutsatira mpikisano wa Vice Chancellor chaka chatha, ndipo ati chaka chino achitanso bwino. Komanso performance inali bwino choti ambiri amene amamenya mpira nali anasukulu athu ndi maziwa nthawi ya mayeso kovuta anawa asiye mayeso akamenya mpira amakhala kuti mwina kulemba mayeso panali magemu ena woti sanapite tukamenya chifoti anatuta kulemba mayeso, koma kwa ife ndali chosangalatsa kwambiri kuti tayesesa kuti timu yathu tayibwezeresa tayikaso pamozi kuti yapese kumenya mpira. Kumene tapitako tikhabe tikupitirizabe kuipanga support to make sure kuti ipangeso build para ibwerereso Premier League. Izi zikudza pomwe National Bank yapereka 7 million kwacha ku mpikisanowu. Mkulu wa National Bank ku Mzuzu Samson Mzungu wati ndi odzipereka polimbikitsa nkhani za masewero pa sukuluyi popeza masewero amalimbikitsa umodzi mwa zina. Nkhani za masewero mmene mumadziwira masewero anthu osiyanasiyana amawira masewero. Nkhani za masewero zimabweretsa anthu pamodzi. Anthu ambiri amapikisana koma mwa ubale. Ndi zimenezi timaona ngati kuti ndi za ubwino pa umoyo chifukwa kuti zimakhala ngati kuti anthu osiyanasiyana akubwera pamodzi kusangalala ngakhale akupikisana komabe amakhala pa umodzi kudziwana ndithu kuti awa ndi faculty ya tourism, awa ndi faculty ya environmental science, choncho ndi timaona ngati kuti zikubweretsa anthu pamodzi. Mpikisanowu ukhala mpira wa miyendo, mpira wa manja mwa zina. Mpikisanowu unayambiranso chaka chatha kutsatira thandizo lochokera ku National Bank utayimitsidwa mchaka 2018. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Toyera katswiri.
ndi nkhani imeneyo tatsiriza zomwe tinakukonzerani mawa uno, koma tisanasiyane na inso mitu.com munali ndine Chance Muzapanda mwakumanonse.